Беслӕны теракты чи бацарӕфтыд, уыдонӕй иу Ӕрсойты Софья. Абон ыл хъуамӕ сӕххӕст уыдаид дыууын фараст азы, фӕлӕ йыл фыццӕгӕм сентябры цауты рӕстӕг мӕлӕт нӕ бацауӕрста. Ӕвзонг чызджы бӕллицтӕ ӕнӕххӕстӕй баззадысты. Ныр афӕдзӕй-афӕдзмӕ Ӕрсойты Софьяйы ныййарджытӕ сӕ хъӕбулы мысгӕйӕ цӕрынц. Чызджы райгуырӕн бон куы рхӕццӕ вӕййы, уӕд сӕ зӕрдӕты хъӕдгӕмттӕ фегом вӕййынц. Кӕцыдӕртӕ раргом кодтой нӕ уацхӕсджытӕм. Мӕзӕн куыд амондджын уыдзынӕ, у тебя тут столько подружек, зӕгъын, бруты во классы цыппар чызгеттӕмӕ, фонд чызгеттӕмӕ нӕ уыди, мӕ зӕгъын, нам тогда фонджын прямо в классе будет. Я говорю, какая ты будешь счастливая, как тебе там комфортно будет. Ахӕм хъуыдытимӕ Челӕхсаты Фатимӕ йӕ цыппӕрдӕсаздзыд чызджы бакодта Беслӕны фыццӕгӕм скъоламӕ. Уӕд Ӕрсойты Софья бахызт фарӕстӕм къласмӕ. Ныййарджыты уырныдта, Беслӕны йын хуыздӕр уавӕртӕ кӕй уыдзӕн ахуыр кӕнынмӕ, фӕлӕ фыдӕнхъӕл фесты. Уый ма зонай. Адӕймагӕй куы зыдтай, тӕдӕ скъоламӕ бынтондӕр нӕ арвыстаин, нӕ хъуыди уыцы скъола хӕдзары бадтаид. Первый классы дӕр ӕй нӕ барвыстаин, куы зыдтаин, скъолайы ахӕм бӕллӕх ӕрцӕудзӕнис, уӕд. Ӕрсойты Софья йӕ сабибонтӕй уыди коммӕгӕс сывӕллон, зивӕг дӕр ницӕмӕ кодта, алкуыдӕм дӕр сӕрӕн. Касти бирӕ чингуытӕ, зӕрдӕмӕдзӕугӕтимӕ зонгӕ кодта йӕ бинонты. Изӕрыгӕтты та цард куыд хорз у, зӕгъгӕ, ныхас кодтой иумӕ. Цы бӕллицтӕ йӕм ис ӕмӕ тагъд йӕ къухы кӕй бафтдзысты, ууыл. Дызӕрдыг нӕ кодта, фидӕнмӕ ӕргомӕй касти, уӕлдайдӕр тырныдта йӕ курдиат равдисынмӕ. Ищем мы любовь по свету, а за ними пыль да воронье. Зарын уарзта, цӕгъдын уарзта, музыкальный скъолайы уыдис дӕр кодтой, не фсымӕрӕн синтезатор балхӕдта ӕмӕ йӕхӕдӕг набират кодта алцыдӕр. Мадӕн ӕххуыс кодта куыд хӕдзары, афтӕ йӕ куысты дӕр. Уый та йӕ чызгӕн уыди уарзон мад ӕмӕ ма зондамонӕг ахуыргӕнӕг дӕр. Ныр йӕ цӕстысыгтӕ сӕрфгӕйӕ, Челӕхсаты Фатимӕ ӕрымысы уыцы хъӕлдзӕг бонтӕ. Иу хатт ӕй фехъуыстон уыцы цингӕнгӕ. Ой, моя классная моя мама, самая классная классная. Йӕ зӕрдӕмӕ цыдис, мӕнмӕ кӕй ахуыр кодта, уый. Фӕлӕ уыцы аз цӕмӕндӕр афтӕ хъуыды кодтам, ром хуыздӕр Беслӕны хуыздӕр скъолайӕн хуыздӕр уыдзӕнис. Мӕ уыцы аз уыцы скъоламӕ бакодтам. Бирӕ хӕттыты ма фӕфӕсмон кодтой ууыл Ӕрсойты бинонтӕ. Сӕ чызг скъолайы ног уӕлӕдарӕсы урс дидинджытӕ йӕ къухы, афтӕмӕй йӕ фӕндаг акодта фыццӕгӕм скъоламӕ. Йе мбӕлттимӕ тагъд кодта фыццаг дзӕнгӕрӕг фехъусынмӕ, фӕлӕ уый бӕсты уыцы бон райхъуысыд хӕцӕнгарзы гӕрӕхтӕ. Ӕртӕ боны уыцы тугкалӕн цауты Ӕрсойты бинонтӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты скъолайы кӕрты. Уыдонимӕ ма сӕ сывӕллӕттӕ фыдгӕнджытимӕ спортивон залы бадгӕ кӕмӕн баззадысты, уыцы ныййарджытӕ. Челӕхсаты Фатимӕ уыцы бонтӕ никуы ферох кӕндзӕн. Йӕ цӕстытыл ныр дӕр ма уайынц. Нӕхъӕн ӕхсӕв уым фестӕм, кӕмдӕр ма фӕлӕууыдис, цыдысты мӕнӕн дзырдтой, ма переживать кӕнут. Ӕртынӕм автобусы нысы, уым, дам, сӕ мӕдтӕйттӕ, дам, сын ӕркодтам, мы, дам, ӕртӕккӕ, дам, на переговоры пойдем, мы, дам, иуылдӕр хорз уыдзӕнис. Адӕмӕн ахӕм ныфсытӕ ӕвӕрдтой, цалынмӕ скъолайы срӕмыгъдтӕ нӕ райхъуысыдысты, уӕдмӕ. Райдыдта фыдгӕнджыты ныхмӕ бабырст. Пиллонкалгӕ бӕстыхайӕ уӕдмӕ лыгъдысты сабитӕ, фӕлӕ се хсӕн Софья нӕ разынд. Загътой, чидӕр ӕй федта ралидзгӕ, гъӕлыдтӕн удгас у, кӕм йӕ нӕ агуырдтам. Дзырдтой, уым цыдӕр машинӕтӕ аивӕрзтысты. Алы бон дӕр-иу сыстадыстӕм ӕмӕ йӕ агуырдтам. Исты фехъуыстам ӕмӕ та йӕ бӕрӕг кодтам ӕмӕ рацу-бацу кодтам. Стӕй уже фӕстаг уже ӕвӕццӕгӕн иу ӕртыккаг къуырийы фӕстӕ уже къухтӕ ӕрхаудысты. Ӕрсойты бинонтӕ сӕ чызджы агуырдтой иу мӕйӕ фылдӕр. Ныфс уӕддӕр нӕ састи. Челӕхсаты Фатимӕ хъӕддыхӕй дзырдта, мӕ чызг удгас у, зӕгъгӕ, цалынмӕ Ростовӕй нӕ фӕхабар кодтой генетикон иртӕстыты хатдзӕгты тыххӕй. Нӕхӕн бӕллӕх адӕймагыл ӕрцӕуӕд, нӕ дӕмӕддӕр нӕм дӕмӕ базонӕд. Мӕсти мын ӕй йӕ ӕрластон, обугленная, сгоревшая. Единственное, по локтям я ее, наверное, могла. Вот локти все-таки, наверное, ее были. А то долгое время, я говорю, это не она была. Ӕрсойты Софьяйыл абон хъуамӕ сӕххӕст уыдаид 39 азы. Куыд раздӕрау, афтӕ йӕ ныййарджытӕ, йӕ хиуӕттӕ ӕмӕ йӕ чи уарзта, уыцы адӕймӕгтӕ сты йӕ цуры. Беслӕны уӕлмӕрд Зӕдты сахары. Сывӕллон фӕхъомыл кӕмӕстейӕн йӕ уазал дур, зымӕгы сӕрф, сӕрды та йӕ тӕвд дур. Гогаты Марат, Суанты Алан, ахӕм хабӕрттӕ.